Azul fell-awen ay atmaten d tisetmatin, mṛeḥba yes-wen ɣer tedwilt-nwen, Abrid yiwen i yal yiwen, abrid yiwen i yal yiwen, abrid yiwen. Azul fell-awen. Lḥaǧa i d-iqerben mliḥ ar wemdan, lḥaǧa yezmer ad yemlil yid-s wemdan si teswiɛt ar tayeḍ, d lmut. Lmut d lḥaǧa iqerben mliḥ ar wemdan. Seg wasmi i yedneb Adem, lmut tella txeddem deg yemdanen. Lameɛna di lewqat-agi ineggura, di lewqat-agi deg nella nekkni, qlil ad tesleḍ yiwen yemmut, mbeɛd mi yerwa ussan, mbeɛd mi yerwa tudert, mbeɛd mi yuɣal meqqar, lemtel yessaweḍ ar 90 neɣ ar 100, ad sen-yini i warraw-is: "Ah, mala nekkini tura dayen ɛaceɣ lmektub-iw, ɛaceɣ tudert-iw, tura ur ttaggadet ara, ilaq tura ad qableɣ ayen akken i ilaq ad iqabel mkul yiwen. Ah, mala nesɛut lkuraj, thellat deg uxxam, myeḥmalet wagar-awen, nekk aql-in ad sahleɣ." Annect-agi ulac-it tura. Amur ameqqran i nsell wid yettemsaten, ima nɣan-ten di lgirra, ima s lehlakat, ima nɣan iman-nsen, ima s les accidents, daymen. Donc imdanen ur ttmettaten ara am akken ttmettaten zik. Safi, lmut d lḥaǧa d-iqerben mliḥ mliḥ ar wemdan. Acḥal n yemdan ad tettqehwiḍ akid-s, ad tiliḍ akid-s, mbeɛd iruḥ, ad tesleḍ mbeɛd, ah, yemmut. Juste kan akken temfaraqeḍ akid-s, yemmut. Zabli si ssaɛa akina, ssaɛa, 2 swayeɛ, 8 swayeɛ, yiwwas, yumayen, ccher mbeɛd. Llan yemdanen, ahat d kečč, ahat d amdan tessneḍ, ad temfaraqeḍ akid-s tikkelt i lebda. Ad yemmet tura yiwen, win ara yemmten tura, di dqiqa-agi, ssaɛa umbeɛd anga yili? Ad yili deg yiwen n wemkan, si gar sin imukan. Donc ad yeffeɣ, ad iruḥ ar ddunit nniḍen. Nekkni ur tt-nessin ara. Lmeɛna-is ad iruḥ ar laxert. Donc amdan, labud ad yefk asteqsi i yiman-is. Labud ad yesteqsi. Si akka akkin d acu yellan? Si lmut d akkin d acu yellan? Am akken ttaken lemtel. Ur ẓriɣ ara, ma yella teḥwaǧeḍ ad txedmeḍ lemtel taxzant, teẓriḍ ɣur ad truḥ? Tettruḥeḍ ara s amikanisyan, ad s-nxemmem taxzant. Iban. Ur tettruḥuḍ ara s aḥeddad wakken ad txedmeḍ lḥaǧa n usɣar. Annect-agi d ayen ibanen. Même i tudert-nneɣ, ur nezmir ara ad nesteqsi albaɛḍ nniḍen, ad ɣ-d-ifk leǧwab. Leǧwab win i izemren ad ɣ-t-id-yefk, d winna kan i ɣ-d-ixelqen. S tmusni n ddunit, ulac wi izemren ad k-d-yessefhem, u ad k-d-yini ayen yellan si lmut d akina. Amdan akken i s-yehwa yeɣra, akken i s-yehwa yefhem, akken i s-yehwa yesɛa ttejribat di ddunit. Lameɛna ɣef temsalt n laxert, ulac d anwa i izemren ad k-d-yessefhem. Ur tezmireḍ ara ad tserseḍ lettkal-inek ɣef umdan am kečč, i wakken ad k-d-yini d acu yellan di laxert. Ulac wi t-yessnen. Ayɣer? Axaṭer ulac wi yessnen laxert. Xas amdan akken i s-yehwa yeɣra, akken i s-yehwa yesɛa tamusni d lefhama. Lameɛna ɣef temsalt akkin si lmut d akkin d acu yellan, ulac d anwa i izemren ad k-d-iǧaweb. S wakka tikwal mi ara nhedder akked walbaɛḍ, ad thedreḍ akid-s, ad s-tiniḍ a weddi lǧihnama, lǧennet, mbeɛd amek ad k-d-yekfu awal, ad k-yini aɣa lemtel yella win i yemmuten yuɣal-d. Tikwal même nekkni s imasiḥiyen nettefrini deg usteqsi am wagi. Ayɣer ulac win yemmuten yuɣal-d? Yella win i d-yennan d nekk i d tudert, d nekk i d ḥeggu. Donc Lmasiḥ, netta yekcem ɣer tgelda n at laxert, tagelda n lmut. Ẓer belli Lmasiḥ yekcem ɣer lmut, yekcem ar lǧihnama. Ẓer belli yekcem ar uderbuz n lmut. Yekcem 3 wussan, 3 wuḍan, yella di lmut, di tgelda n lmut, yella akked wid yemmuten. 3 wussan mbeɛd yuɣal-d. Donc ma yella win i izemren ad k-d-ihḍer ɣef wayen i yellan si lmut d akina, waki siwa yiwen, d Lmasiḥ i yemmuten, yeḥya-d ass wis tlata si gar lmeytin. Yella-d lḥaǧa kan akka, ad testeqsiḍ iman-ik, ay i d-luleḍ? ad tafeḍ zeɛma leǧwab. Tlul-d wakken ad tɛaceḍ. Ṣaḥ, ad tɛaceḍ, ad teččeḍ, ad timɣureḍ, ad teɣreḍ. Ayɣer ad teɣreḍ? I wakken ad teffɣeḍ d lḥaǧa. Akka, ad teffɣeḍ d taɣawsa. Asmi ad teffɣeḍ d taɣawsa, ad txedmeḍ. Ayɣer ad txedmeḍ? I wakken ad tesɛuḍ ttawil, i wakken ad tesɛuḍ axxam, i wakken ad tzewǧeḍ. Mbeɛd, a sidi, aql-ak tesɛiḍ axxam, tesɛiḍ axeddim, tzewǧeḍ. Mbeɛd, ad tesɛuḍ arraw-ik, atan tesɛiḍ arraw-ik. Mbeɛd, ad teffɣeḍ la retraite, mbeɛd, aql-ak la retraite. Ad teččeḍ, ad teqqimeḍ. Mbeɛd, a sidi, lmakla akk tettɣimit. Acḥal ad teqqimeḍ di la retraite-akini? Mbeɛd, syin akkin tella lḥaǧa, tella lmut. Mbeɛd ad temmteḍ. Is lmut-akina? Allahu aɛlam. Allahu aɛlam. Anta yenna-d ayen illan? Mais cherche, tu trouves. Sidna Ɛisa yenna-k, nadit ad tafem, sqerbet ad wen-d-ldin tawwurt, ssutret ad wen-d-yessunef. Ṣafi di temsalt-agi baba-tneɣ yenna-d acu yellan. Yenna-d di lmasiḥ-ines, yenna-k d waki i d abrid awḥid d-yettawin ar ɣur. Sidna Ɛisa yenna-k, nekkini i d abrid awḥid yettawin ar Baba Ṛebbi. Yiwen ur yezmir ad yuɣal ar Baba Ṛebbi ma ur iɛedda ara seg-i. Lmasiḥ yenna-k, d nekk i d tidet, d nekk i d tudert. Lmeɛna-is, ma yella tebɣiḍ ad tissineḍ ayen yellan si lmut dakina, labud ad truḥeḍ ar Sidna Ɛisa. Netta i yellan d ḥeggu n lmeytin, netta i d-isseḥyan lmeytin, netta i iɛerḍen si lmut qerriḥen, ikcem ar uderbuz n ṭṭlam, ikcem ar laxert, ikcem ar tgelda n lmut, ar tgelda n lmeytin, yuɣal-d, yiwi-d lexbar n lxir. I wakken kečč akked nekk, kra n win ay amnen, ad yesɛu tudert n lebda. Donc, ilaq ara nestehzi ɣef wayagi. Skud urɛad i nufi lḥel si lmut dakina, ilaq ara ad neṭṭes, ilaq ara ad neqqen allen-nneɣ, ilaq ara ad d-nini aql-aɣ di rraḥa, aql-aɣ tura deg usteɛfu, aql-aɣ banen-aneɣ-d iberdan. Xaṭer tzemreḍ ad tesɛuḍ kulci di ddunit. Lameɛna, asmi ara teffɣeḍ, ulac d acu ara tawiḍ akid-k. Ma yella ur tesɛiḍ ara Sidna Ɛisa i tudert-inek, ad truḥeḍ s amkan aniwer, aniga ulac Lmasiḥ. Amkan n wayeg ulac Lmasiḥ, d win umi qqaren lmut n lebda, d win umi qqaren lǧehnama, d amkan n ṭṭlam. Ayɣer? Muqel acu d-yenna Lmasiḥ, yenna-k nekkini d tafat n ddunit. Ẓer belli tura akka di lweqt-agi, Lmasiḥ si teswiɛt ar tayeḍ, ikeččem ar laxert, ikeččem même ar lǧehnama. Melmi wid illan dinna di lǧehnama ttwalin ciṭ tafat, mi ara yekcem kan Lmasiḥ ar dinna. Axaṭer berra n Lmasiḥ d ṭṭlam i yellan. D ṭṭlam, mačči ṭṭlam am waki yellan di ddunit, lameɛna kter n waki. Axaṭer di ṭṭlam, ṭṭlam n ddunit akken i s-yehwa berrik, lameɛna tella cwiya n tafat. Mi ṭṭlam yellan di laxert, d ṭṭlam tzemreḍ ad t-tennaleḍ. Axaṭer llan wid yemmuten ḥyan-d, ḥkan-d ɣef ṭṭlam-nni yellan dinna. Ḥader ad tɣefleḍ. Ulac wi izemren ad k-isellek siwa win akken i yeddren i lebda. Ulac wi izemren ad ɣ-yefk tudert siwa win akken i yeddren. Ulamek ara tesserseḍ lettkal-inek ɣef win yemmuten. Ma yella tesserseḍ lettkal-ik ɣef walbeɛḍ yemmut, tettuɣaleḍ. Lemtel, même ma tesserseḍ lettkal-inek ɣef Sidna Ibrahim, tettuɣaleḍ. Xas d nnabi n Sidi Ṛebbi, xas d aḥbib n Ṛebbi i yella, lameɛna mačči d amcafaɛ. Lmasiḥ mačči d nnabi. Lmasiḥ yusa-d yenna-k d nekk i d amcafaɛ awḥid. D nekk i d abrid awḥid yettawin ɣer Baba Ṛebbi. Lmasiḥ yenna-d acḥal yewseɛ, acḥal hraw webrid, acḥal tewseɛ tewwurt yettawin ar lǧehnama. Acḥal yewseɛ webrid yettawin ar lǧehnama, yerna aṭas i yettɛeddin seg-s. Acḥal teḍyeq tewwurt, acḥal yeḍyeq webrid yettawin ɣer tudert n lebda, drus n yemdanen i yettɛeddin. Ma d abrid n nnger, aṭas i yettɛeddin seg-s. Ruḥ-d a Lmasiḥ, nadi fell-as seg wul-ik, muqel tudert-ines. Ma tufiḍ albaɛḍ yettemcabin ar Lmasiḥ di tudert-ines, di tlalit-ines, ḍfer-it. Di tlalit-ines yemxalaf ɣef wid akk i d-ilulen, ɣef warraw akk n Adem. Yemxalaf ɣef Sidna Ibrahim, yemxalaf akk ɣef lanbiya. Lmasiḥ ilul-d s Ṛṛuḥ n Ṛebbi. Iɛac tudert zeddigen, leɛmer yednib, leɛmer yeskaddeb, leɛmer yeḥqar, leɛmer yiwi tiɛlumin, leɛmer yewwit deg walbeɛḍ, leɛmer d-yeffeɣ wayen ixuṣṣen seg imi-s, leɛmer yerri tiyita s tiyita, leɛmer yerri yir awal s yir awal. Leɛmer, ayen akk i iɛac ɣef wudem n lqaɛa d amdan. Lmasiḥ d win iḥekmen ɣef wayen akk yellan, yeḥkem ɣef waḍu, yeḥkem ɣef lebḥer, yeḥkem ɣef leǧnun, yeḥkem ɣef lmut, yeḥkem ɣef ddnub, yeḥkem ɣef wayen akk yellan. Isellem iman-is s lebɣi-ines ɣef umidag, yemmut. Yenna di lmut-is, yenna-yas: "A Baba, atan ṛṛuḥ-iw gar ifassen-ik. Axaṭer uqbel ayagi yenna-k mmi-s n bunadem, yiwen ur yezmir ad s-ikkes tudert. Yenna-k yettsebbili-tt s yiman-is, syin akkin yettarra-tt-id. Yesɛa tazmert ad tt-isebbel, lmeɛna-s ad ifk tudert-is s yiman-is, mi syin akkin yesɛa tazmert ad tt-id-yerr. Wagi d Lmasiḥ. Yeḥya-d ass wis tlata si gar lmeytin. Ma tesɛiḍ lettkal fell-as, ma tumneḍ yis, ad tesɛuḍ tudert lebda. Liman d lettkal. Ma yella tettekleḍ ɣef wayen yexdem Lmasiḥ, aql-ak tesɛiḍ tudert lebda. Amek ara teqqimeḍ dagi di ddunit, ad tettɛiciḍ am akken ad ttɛicin uɛemmur n lɣaci? Aɛemmur n lɣaci. Nufa-d lɣaci akka, ad nkemmel akka. Keččini mačči d lɣaci. Kečč ad terreḍ leḥsab weḥd-k. Nekkini ad rreɣ leḥsab weḥd-i. Ur tettuḥasabeḍ ara ɛla ḥsab n lɣaci. Ad tettuḥasbeḍ ma yella ur tnudaḍ ara ɣef Rebbi. Ad tettuḥasbeḍ ma yella ur tesɛiḍ ara amcafaɛ. Ad txellṣeḍ ma yella ur teqbileḍ ara win akken ixellṣen fell-ak. Ma ur teqbileḍ ara lexlaṣ n Lmasiḥ deg umidag, kečč ay ixellṣen azekka. Tikwal, asteqsi amek yettili. Mi ara thedreḍ deg walbaɛḍ, lemtel, ɣef temsalt n ddnub, ad k-yini, oh, nekkini lḥaṣul ur nɣiɣ ara tamgerḍt. En tous les cas, nekkini mačči d amednub. Nekkini ur tetteɣ ayla medden, ur ttakreɣ, ur skiddibeɣ, ur, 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 ur. Imdanen akk d ikeddaben, Ṛebbi d aḥeqqi, d Ṛebbi i d tidet. Muqel amek i d-yenna Sidi Ṛebbi. Yenna-k Sidi Ṛebbi, yenna-k ulac amdan aḥeqqi. Ulac amdan aḥeqqi. Ulac ula yiwen. Denben merra, xḍan i lɛaḍima-inu. Donc, amek ad d-yenṭeq walbaɛḍ ad k-yini nekkini ur dnibeɣ ara, nekkini ur xdimeɣ ara? Ẓer belli ma yella tḥesbeḍ iman-ik d azedgan, balak telliḍ axir n yemdanen nniḍen, balak llan yemdanen ttakren, kečč ur tettakreḍ ara. Izmer lḥal di tneqqiṭ-agi tifeṭṭen. Meɛna, ẓer belli leḥsab azekka, zdat Baba Ṛebbi, imqeddes. Ar Baba Ṛebbi ulac dinna ciṭ n ṭṭlam. Lmeɛna-is kečč d aḥeqqi, ur terẓiḍ ara kul lewṣayat n Sidi Ṛebbi. Ɣef wacu ad k-iḥaseb baba-tneɣ azekka? Ɣef wacu ad ɣ-iḥaseb? Ad ɣ-iḥaseb ɣef lewṣayat-ines ur nexdim ara d lfeɛl. Yura di Tira Iqedsen, yenna-k ma yella walbaɛḍ yebɣa ad yuɣal d aḥeqqi s ccariɛa, yenna-k ma yerẓa ula yiwet lewṣaya si lewṣayat n Baba Ṛebbi, yerẓa irkelli lewṣayat. Ccɣel n ssensla, ccariɛa ccɣel n ssensla. Ssensla, lemtel tiki yettɛelliqen akka temgerḍt. Twalaḍ taxellalt teṭṭef tayeḍ. Mi ma teqqers yiwet txellalt, acu ay yilin? Ssensla-nni teqqers. Ur tezmir ara ad teṭṭef. Ccariɛa n Sidi Ṛebbi akken i tella. Ma yella amdan yebɣa ad yuɣal d aḥeqqi, ccariɛa ilaq ad tt-iṭebbeq akken tella. Meɛna yura deg wawal n Sidi Ṛebbi, ad yettwanɛel kra n win iteddun s ccariɛa, ur tt-ixdim ara akken tella. S kra n win yebɣan ad yelḥu s ccariɛa, lmeɛna-is s lfeɛyel, s leḥsan, yenna-k ad yettwanɛel kra n win ur tt-nṭebbeq ara akken i tella. Ulac amdan i izemren ad iṭebbeq ccariɛa. D Lmasiḥ i iṭebbqen ccariɛa 100%. Acu d-yenna, nekk ur d-usiɣ ara ad sneqseɣ i ccariɛa. Ṭebbqeɣ-tt u mazal ad tt-kemmleɣ zzyada nnig wannect-agi. Amek i d-yenna, nekk ur d-usiɣ ara ad sneqseɣ ccariɛa, lameɛna usiɣ-d ad tt-snekmaleɣ. Wi yeḍran ur ṭebbqen ara ccariɛa. Ula d Musa i d-yiwin ccariɛa ur tt-iṭebbeq ara 100%. At Isṛayil ur ṭebbqen ara ccariɛa 100%. Amek yeɛni ur tt-ṭebbqen ara 100%? Lukan i tt-ṭebbqen 100%, ayɣer ay ilin iseflawen di Lɛahd Aqdim? Ayɣer mkul aseggas zellun wat Isṛayil iseflawen, ttqeddimen-ten i Sidi Ṛebbi, ɣef wacu? I leɛfu n ddnubat n wegdud. Ula d lmuqeddem-nni ameqqran ara iqeddmen asfel, ur yettqeddim ara kan asfel ɣef cceɛb, lameɛna yettqeddim fell-as, yenna-k mkul aseggas ttɛawaden iseflawen. Imi ttɛawaden mkul aseggas, ttbegginen-d belli ddnub-nsen mazal ur yettwamḥay ara. Ddnub-nsen iɣum d aɣum. Donc Lmasiḥ ur yettunefk ara usfel fell-as. Ẓram asmi yella meẓẓi, mi t-iwin ar lǧameɛ iqedsen, am akken yella di ccariɛa neɣ di lɛada n At Isṛayil, kul amenzu ad t-qeddmen i Sidi Ṛebbi. D nitni i yessextanen iṣebyan s wis tmanya.